As doarren like gek binne as ik, dan binne doarren spikergek. As spikers like gek binne as ik, dan binne spikers sa gek as in doar. Ik bin sa gek dat ik de doarren tichtspikere litten ha, sadat al de minsken dy't my fergelykje mei spikers en doarren bûtendoar bliuwe.